Ni nthawi ya nkhani ndipo patsani ndine sibongezi yambo poyamba mitu yake. Shepherd Bushiri ni mkazi wake akuyembekezeka kuonera mkhoti Lilongwe masanawa. Chipatala cha boma cha Malomo kunchisi chakhala opanda madzi apampopi miyezi 7 tsopano. Ndipo apolisi ayimitsa pa ntchito apolisi asanu ndi awiri omwe akuganiza kuti anazimbayitsa ndalama za boma pafupifupi 701 million. Ndipo bungwe la ICB lambofufuza nduna yakale yona za mavuto kwa madzidzidzi Everton Chimulirenji pa nkhani zakatangale. Iti ndizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Apolisi akuyembekezeka kutengera ku khoti mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake Mary. Awiriwa akadzipereka okha m'manja mwa apolisi mawawu atamva kuti akuwafuna. Mneneri wa apolisi James Kadadzera wati awiriwa awamanga potsatira kalata yomwe khoti la magistrate South Africa latulutsa dzulo. Anduviyana kuyankhula ndi Kadadzera. Feo apolisi tamanga Prophet Bushiri komanso Mai Bushiri. Kuhamanga kumene kubwera chifukwa chakuti tinalandira warrant of arrest dzulo kuchokera ku dziko la South Africa. Warrant of arrest imene inaperekedwa ndi magistrate court ku Pretoria. Ndiye potsatira warrant of arrest yo chifukwa tinamba kuwafunafuna dzulo Bushiri. Ndiye tinde chikopa kuti anamva anadziwa kuti apolisi akuwafuna. Ndiye mama uno chamma past 8 anatulukira kunoko ku area 30. Ndipo tili nawo tiyalimba ma statement tikamaliza zonsezo ndi kuti tipita nawo ku court mdziko lathu lomwe lino m'Malawi momwe muno. Ndipo chitsogolo chonse cha nkhaniyo chikaonekera kuchokera ku court kumene tikutengera zimene atiuza pa warrant of arrest zimene zalimbedwa. Ndipo mwina kuonenapo pang'ono kuti panalembedwa zotani nkhani yake analemba kuti Bushiri Prophet Bushiri ndi Mai Bushiri akuyankha mlandu ku South Africa. Ndipo anatulusidwa pa belo komano zikuoneka kuti athawa mdziko la South Africa. Ndiye warrant of arrest yo ndiwo pempha ife kuti tiagwire. Ndiye potsatira warrant of arrest yo chifukwa kuti amanga ndipo tipita nawo ku court lathu ku Malawi kuno kuti akapereke chitsogolo chake. Tinankhulanso ndi mneneri wa Bushiri Ephraim Nyondo yemwe akuti Bushiri akufuna akatule nkhawa zawo ku khoti la kuno ku Malawi. Lipakusemezani zimene zondezoona tari mukuziwa Prophet Bushiri akazawo anafika kunomo lachitatu sabata yathu ndipo atafika mdziko munomo anafotokoza kumbuzo la Malawi kuti abwera kumalawi kunoko koja kuti chilungamo cha zimene chilungamo sindikuchitika South Africa ndi abwera kumalawi kunoko kuzafuna chilungamo kuti kumalawi kunoko kuli malamulo omwe amakwambera mwina aliyese osatengera kuti chipembedzo ndi zina zotero. Endi anafotokoza kuti pa nkhani yomwe yofuna chilungamo azitenga iwowo azipereka ku polisi kuti akafotokoze chifukwa chomwe chani abwera kunoko formally pa chizungu kufotokoza bwino ndabwera kumalawi kunoko koja izi ndi izi ndakuma ndi nkhani ngati izi South Africa ndi mafuna kuti kuno kumalawi mutithandize kuti malamulo kunoko amakomera ndani wina aliyese komanso ngati Malawi. Lero zomwe chachitika ndizomwe anafotokoza kuti apita ku polisi kukazifotokoza woko. Koma tsopano tikudziwa kuti dziko la South Africa likuwafuna iwowa Bushiri komanso mkazi wawo. Ndi momwe zachitikira apa akufuna nopo achitike zotani chifukwa pali ndondomeko yomwe ifuna chitika kuti awatumize ku South Africa kupatula kukafotokoza mavuto awo. Komanso Prophet akufuna kuti mlandu wawo omwe uli ku South Africa uyende mwa chilungamo. Koma chilungamo cho sichimaoneka ku South Africa ko pakabwera ku dziko lawo iya ithandizeni kuti malamulo akuziko kunoko amakomera wina aliyese kumalawi kunoko amasafaya kuti kumalawi kunoko kulikenda. Ndicho mwakupsayo chokuti malamulo kumalawi kunoko aonekeridwe kuti awathandize kuti South Africa kuti atatapite akazikudwa mlandu mwa chilungamo ndi zimene zitimva kuchokera ku makhoti kwa apolisi ndi zina zotero. Apolisi ayimitsa pa ntchito apolisi anzawo asanu ndi awiri omwe akuganiza milandu yakatangale komanso kuzimbayitsa ndalama za boma pafupifupi 701 million kwacha pakati pa July 2018 ndi June 2020. Mneneri wa apolisi mdziko lino James Kadadzera watsimikiza za nkhani ndipo apolisiwa awayimitsa pa ntchito kufikira milandu yawo yonse ithe. Apolisiwa omwe ndi kuphatikizapo mkulu woona za chuma Thaddeus Samveka akana milandu yochita zinthu zachinyengo komanso yozimbayitsa ndalama. Ndipo dzulo nthambi ya polisi inachita mwambo wapadera ukumbukira apolisi 14 omwe anataya miyoyo yawo pa nthawi ya ntchito mzaka zitatu zapitazo. Polankhula pa mwambo mkulu wa polisi Dr. George Kainja anati apolisiwa apitira kulanja ulemu kamba kuti anataya miyoyo yawo pa ntchito yoteteza dziko lino. Veronica Kadzakumanja ndi ripoti ili. Nthambi ya polisi inali ndi mwambo wapadera ukumbukira apolisi omwe anamwalira pa nthawi yomwe amagwira ntchito.
mmodzi mwa iwo ndi wapolisi yemwe anaphedwa pa nkhani ya apolisi ndi anthu amdera la Nsundwe m'boma la Lilongwe. Mkulu wa polisi Dr. George Kainja wati apolisi omwe anataya miyoyo yawo anasonyeza kuzipereka komanso kukonda dziko lawo. Dr. Kainja ati apolisiwa apitirira kukhala mu mbiri ya dziko lino pozindikira kuti anataya miyoyo yawo akugwira ntchito yoteteza dziko lino. Iwo anatengerapo mwayi kupempha apolisi omwe ali moyo kuti apitirire kugwira ntchito mozipereka komanso molimbika. Mkulu wa polisiyu wati ofesi yake ikuzindikira mavuto omwe apolisiwo amakumana nawo pa ntchito, koma pali kufunika kudalira Mulungu komanso kugwira ntchito mogwirizana. Malo mwa Zodiak, ndine Veronica Katsakumanja. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency layamba kalata bodi ya bungwe la National Economic Empowerment Fund lomwe kale linkadziwika ndi dzina loti MEDEF kuipempha kuti ichitepo kanthu msanga pa nkhani yoti akuluakulu ena ku bungwelo anasakaza ndalama za Nkhani. Mkulu wa SESAT Awire Kambwandira wati mwazina bungwe lawo lufuna logwira ntchito meneko omwe akuganiza kuti anasakaza 543 million kwacha mthumba la ngongole zopita kwa chinyamata ndi amayi ayankhe milandu. Sambi mulipoti lomwe alemba Winston Kaimira. Ripoti la kaunidwa za chuma lomwe boma linakhazikitsa mwezi wa August chaka chino ndi cholinga chofuna kudziwa momwe ngongole za National Economic Empowerment Fund NEF, bungwe lomwe kale linkadziwika ndi dzina lakuti MEDEF, zakhala zikuyendera. Lasonyeza kuti ndalama zochuluka zinasakazika mu gawo la ngongole zopita kwa amayi komanso achinyamata. Ripotilo lasonyeza kuti ndalama zokwana 543,657,000 kwacha sanazigwiritse ntchito moyenera miyezi ya pakati pa April ndi June chaka chino. Ndipo ripoti ili lasonyezanso kuti 88% ya mafailo akaundula wa zangongole yomwe ndi 9% ya mafailo onse omwe anaoneka inali ndi kuchuluka kwa ndalama kosiyana ndi ndalama zomwe anazipereka. Ripotilo lati bungwe la NEF likuyenera kukonza mavuto otere. Pakanali pano bungwe la Center for Social Accountability and Transparency SESAT lati likufuna kuti anthu onse omwe akukhudzidwa ndi kusakazika kwa ndalama ku NEF ayankhe milandu. Mkulu wa bungwe la SESAT Awire Kambwandira wati bungwelo lalembera kalata komiti yayikulu ya NEF pa nkhaniyi komanso zinthu zina zomwe likufuna zokhudza ripotiro. Kuva kuti anthu ena amene anatenga ndalama zimenezi sakudziwika kuti ndi ati sakupezeka. Koma kwakukulu timapemphaso kunena kuti anthu amene angakhudzidwe mu ripoti limeneli mwina ati atengere ndithu ku khoti kunena kuti lamulo ligwire ntchito yake kuti amene angapezeke olakwa amangidwe. Ndipo titamufunsa kuti ayankhulepo pa nkhaniyi, mneneri wa bungwe la NEF Awaiton Kapasule wavomera muyankhulo omwe watilembera kuti bungwelo lalandira kalata kuchokera ku SESAT. Kwa nthawi yayitali anthu ochuluka mdziko lino akhala kudandaula kuti ndondomeko ya ngongole zomwe boma limapereka kudzera ku NEF siyenda bwino, ndipo ena amati nthawi zambiri anthu omwe amapindula amawapeza pa zifukwa za ndale. Ndine Winston Kaimira, malo mwa Zodiak, kuno ku Lilongwe. Bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale lati layamba kufufuza nduna yakale yona za mavuto kwa madzidzidzi Everton Chimulirenji ndi wa Business Martins Bonongwe poganiza kuti anachita za katangale. Nini wa bungwe ili Great Ndala watsimikiza izi lachiwiri poyankhula ndi Zodiak. Izi kutsatira dandaulo la bungwe la National Anti-Corruption Alliance omwe analemba bungwe la ECB kuti ifufuze alembera kalata bungwe la ECB kuti ifufuze anthu awiri wapo tsatira mgwirizano oti ochita malonda ayo agulitse matani 110,000 achimanga ku nthambi yoona zango zokwa madzidzidzi. Alfred Guta ndi zambiri. Mneneri wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Great Ndala wa Zodiak lachiwiri kuti kafukufuku pa nkhaniyi ali mkati. Amndala sanatiuze kuti bungwe lawo ligwira ntchitoyi kwa nthawi yayitali bwanji. Zovuta kuti mwina ndingapereke kuti mwina tsiku lakuti khoza khaitata koma chimene tingauza Malawi chakuti ngati bungwe timatenga nkhani iliyonse makamaka imene taona kuti ndiyoyenera kuti ifufuzidwe ngati chofunikira kwambiri, ndipo pachifukwa chimenecho ngakhale iwo amene akufufuza nkhanizo amayesetsa kuti achitepo kanthu mwachangu malinga ndi kuthekera kumene kulipo kuti nkhaniyo ikhoza kufika kumapeto. Bungwe la National Anti-Corruption Alliance lidalembera kalata bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale kuti lifufuze nduna yakale yona za mavuto kwa madzidzidzi Everton Chimulirenji ndi wa Business Martins Bonongwe powaganizira kuti anachita za katangale.
izi zotsatira mgwirizano wa anthu awiriwa woti ochita malondayo agulitse matani 110,000 achimanga ku nthambi yoona za ngozi zogwa dzidzidzi. Malo mwa Zodiak ku Blantyre ndine Alfred Guta. Mona nkhani pano pa Zodiak tikupatsani zambiri musatalikire. Popita nkhani zilonenso mitu yake masanano a Shepherd Bushiri ni mkazi wawo Mary akuyembekezeka kuonekera mu koti ku Lilongwe masanawa. Chipata cha boma cha Malomo ku Ntchisi chakhala opanda madzi apampopi miyezi 7 tsopano. Apolisi ayimitsa pa ntchito apolisi 7 omwe akuganiza kuti anazembetsa ndalama za boma pafupifupi 781 miliyoni. Ndipo bungwe la ICB lambofufuza nduna yakale yona za mavuto koma dzidzidzi Everton Chibulirenji pa nkhani zakatangale. Ntchito pa chipata chaching'ono cha boma cha Malomo ku Ntchisi zasokonekera chifukwa chikusoweka madzi aukhondo pafupifupi miyezi 7 tsopano. Mvutoli luchititsa kugwira ntchito kumakasaka madzi m'malo ena akutali. Mkulu woona za umoyo mboma la Ntchisi Dr. Lumbani Muntali wati vutoli ndikamba kuti pampu ya madzi inonongeka. Gift Duphimba ndi zambiri. Zodiak yamvetsedwa kuti vuto la madzi pa chipatala chaching'ono cha boma cha Malomo chomwe chili kumpoto mu boma la Ntchisi ndikamba kakuphulika kwa paipi yayikulu yomwe imapereka madzi pa chipatalachi pakati pa miyezi ya May ndi April mchaka cha 2020 ndipo mpaka na pano sidakonzedwebe. Izi zikuchititsa kugwira ntchito pa chipatalachi kumakasaka madzi kumalo ena omwe ndi otalikana ndi chipatalachi. Mmodzi mwa anthu omwe amalandira thandizo pa chipatalachi a Gift Harrison Kapalamula akufotokoza momwe izi zawakhudzira. Nizoona kuti pa chipatala chathu cha Malomo Health Center pali vuto likulu la madzi limene likutipatsa nkhawa kuti ni COVID-19 ameneyo tikhozolerezedwa bwanji. Madzi anasiya kalekale pa chipatala cha Malomo Health Center sakutulukanso yayi. Moti ngati anthu ogwiritsa ntchito madzi pa chipatala agwiritsa ntchito ngati draw limene la community. Chipatala cha Malomo chimathandiza chiwerengero cha anthu okwana pafupifupi 50,000. Mkulu woona za umoyo boma la Ntchisi Dr. Lumbani Muntali avomereza za vutoli ndipo ati ali mkati molikonza. Pa chipatala cha Malomo ikuyenera kukhala community hospital kusonyeza kuti ndi chipatala chachikulu kusiyana ndi ma health centers. Ndi palidi vuto la madzi pamenepa chimene changovutapo ponena kuti mapaipi amene akuyenera kuti abwerese madzi ku chipatala anadusa pansi pamene onse watala. Ndeno pansi upo mapaipiwo ali ndi vuto nde zikufunika kuti tipeze malo ena kumene tingatenge mphamvu ya magesi imene ingathandizire kuti madzi aja azibwera ku chipatala. Gift Duphimba, ZBS, Ntchisi. Ophunzira ku university za mdziko muno ati boma liyenera kupeka mwayi kwa ophunzira awo opeka maganizo awo pa ntchito za chitukuko. Otsogolera gululi Frames Water wanena izi lachiwiri ku Lilongwe pomwe ophunzira awo anali ndi zokambirana zomwe inakonza bungwe la United Nations nga njira imodzi yokumbukira kuti bungweli lakwanitsa zaka 75. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi Maria Jose Torres anati bungweli ndodzipereka kupititsa patsogolo mfundo za chinyamata. Anafe mlamba olemba ripotiri. Lachiwiri ophunzira ochoka m'mayunivesiti 8 mdziko muno anakumana ku Lilongwe komwe amakondwerera kuti bungwe la United Nations lakwanitsa zaka 75. Pamwambowu ophunzirawo anakambirana ndi adindo pamomwe dziko lino lingapindulire ndi maganizo a ophunzirawo. Mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi Maria Jose Torres anati bungweli lipitiriza kumva maganizo kuchoka kwa ophunzira ponena kuti izi ndi zomwe zingapititse patsogolo chitukuko mdziko muno mpaka 2045. Mmodzi mwa ophunzirawa a Ephraim Ziwoya anati achinyamata komanso ophunzira akukanika kutenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko popeza sakupatsidwa mpata. Watipasa mwayi wokuti tifotokoze zopsinja zimene tikumana nazo pakuphunzira kwathu kwa tsiku ndi tsiku. Nduna yazofalitsa nkhani ya Gospel Kazako yati dziko lino likuyenera kuwunika zomwe lapindula mu ubale wake ndi bungwe la United Nations. Kofunika kuti
anthu a dziko lino mamanga achinyamata athu ayambe kumachita interrogate United Nations kuti kodi ifeyo pokhala mbali imodzi ya UN tikupindula kapena sitikupindula. ophunzirawa omwe analipo 66 akambirana zokhudza chitukuko cha dziko lino m'madera monga ufulu wa anthu, makina amakono ndi zina. Mu nkhani zina, boma la dziko la Kenya lamula kuti pachitike kafukufuku pa malipoti a mchitidwe wakuba makanda mzipata zina mdzikolo omwe akuti amakagulitsa pa msika osavomerezeka wa anthu omwe akumagula makandawo. Izi akuti mchitidwewo wakulira olulika mu ripoti omwe inatuluka pa BBC momwe mkulu wina ogwira ntchito pa chipatala ku Nairobi anapeka kalata zololeza munthu wamba kutenga khanda la sabata ziwiri kuti akaligulitse kwa mtolankhani wa BBC amene amafufuza za mchitidwewo. Nduna ya boma yati anthu omwe akhala kuchita izi amafufuza kuti lamulo ligwire ntchito pa iwo. Ripoti la BBC linawululanso kuti ana omwe amayi awo amapemphetsa misewu amakhala pa malonda ku misika ogulitsa anawa komanso zipata zina zosavomerezeka zomwe zimathandiza mchitidwe ogulitsa anawa pa mtengo wa £300. Tikatero nkhani zathu matisanasiyane nayinso mitu yake. Shepherd Bushiri ni mkazi wawo akuyembekezeka kuonekera mkoti ku Lero masanawa. Chipatala cha boma cha Malomo ku Ntchisi chakhala opanda madzi apampopi miyezi 7 tsopano. Apolisi ayimitsa pa ntchito apolisi asanu ndi awiri omwe akuganiza kuti anazembaitsa ndalama za boma pafupifupi 781 miliyoni. Ndipo bungwe la ECB lambofufuza nduna yakale yona za mavuto komwe dzidzidzi Everton Chimulirenji pa nkhani zakatangale. Wengani zambiri pa tsamba lathu la internet zodiakmalaya.com. Kumbukirani kuvala maski mukakhala pagulu chifukwa kutero kumathandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19. Masana bwino.